wẹ I ya miẹn ruẹ na. Iye ma vbe ọtẹn mwẹ, ma ho ne ima rrie school. Ẹhẹn, emwi hia fẹfẹ ne ọ khẹke ni viọ ne uwa, I viọ ya ne uwa nẹ, what else? Iye, ma ni ma mu owa sẹ. Ẹẹn! I ka tama ruẹ, wẹ I kue, ẹ i ye vbe ta. Iye, ma na rre egbe ne school ma. Ugbẹn zẹ ma keke ma sẹ school, ma miss class. Mẹ prefer ne uwa gha late ye school than ne uwa gha stay ye eke ne ọ sikẹ school. Rhunmwuda ẹdẹ ọ ya ekpitan wẹ, a gha le miẹn owẹn ya o, a rriọ. Rhunmwuda uwa, ẹ na do ẹkili do na. So I don't want, is I don't want. Eni ta nẹ dia, ẹ ye vbe ta nodẹ, ẹ ye vbe ta vbe ẹre na. I ma ho ne uwa mu owa sikẹ school, wa gha ke owa mwẹ yo. That is what I want. Iye la o. I don't want to repeat myself again. Iye la o. Turn back inside. Ọ sunu, wa gu do tota ke mwẹ. Unu ọmwa ni kukua vbe fo. Ma mu wa hin obọ. Aye. Vbọzẹ ne imọni ma na ro ne ima mu school, mu owa vbe ukpọn school? Emwa nọ mwẹ, wa nọ mwẹ. Ẹ i ye uwẹ nọ, wẹ sẹtin bu ẹre ne u ya nọ ẹn, wa gu do a nọ mwẹ. Ha, te ọ fi obọ ya mẹ ne ọ rro. Ọ fi obọ ya mẹ ne ọ rro. Uwẹ i mianmian wẹ ọmọdiọn. Ọ wẹ khẹke ne ọ bẹlẹ ne iyuẹ la. Ọ do a nọ mwẹ. Imẹ ma lele khian, ya ya rẹn. 'Cause ọnii vbe wa rhie mwẹ orhu egbe, I wa ro ẹre, I na mu ukpa mu werriẹ da ẹre. A khian, okpia khian do miẹn ima, ọ bu ima die owa. Ma khian vbe ya miẹn okpia. Imọmi, ọ vbe rhie ẹghẹ ne ima wẹ, na wa vbe rhie a die owa o, a ma na vbe rre owa, sẹ owa, Osanobua, ẹzọ wa kpọ. Larre mẹ bẹ, mẹ ọ biẹ uwẹ a? Mẹ ọ ma biẹ uwẹ, uwẹ gu do a nẹ mẹ, u bu iyuẹ vbene ọmọdiọn ne uwa bu ẹre, iye vbe sunu, u gu ẹe guan. I wa tae, I gu ẹe gele wa tọn. A i emwi ne I wa ta sisi a si ẹe. Ọ ma te suppose ne I te mu ẹn, ne I te do a gu ẹe guan, because irẹn wu mwẹ wan. Vbene uwẹ ya i mu ẹn nẹ mwẹ, I mẹ. I kue yọ, I kue yọ. O gha mu uwẹ nẹ, u do a. Wa ofiẹn wa yi. Iyẹn, iyẹn nẹ. Ẹ rọ te biẹ muẹn. Iyẹn nẹ. Ẹ mọ te diẹn wẹ. Uwẹ sẹ. Wa ofiẹn, mẹ a wẹ ne mẹ wa, ni a tama wẹ. A miẹn ni nuẹn ka te mwẹ, a gri kpa, I kue yọ. Okay, but feel at home. I want to change. All right, but I can make it snappy. When lawyer will make sure my silver before 3. Tell him anyway. Okay. Oh. Bernard, Bernard. Hey, hey, ẹko. Ọ na ne wẹ na ye Nigeria number tie mẹ na, uwẹ i rre owa nia. Idẹghẹ, wa enjoy. Ivbi ya ye vbe odọ ni na. Oh, u mwẹ slot, eh? Inu slot? Talẹ mwẹ rọ. Talẹ mwẹ rọ. Ya give you a feedback, please, for now till 3 days time. Rre ma. From now to 3 days. From now to 3 days. Talẹ mwẹ rọ. No problem. Me, I do. All right, take care. Bernard, that is my guy. Mommy. Mommy, you receive a call. Oh, you receive a call. So we were monitoring me. Mommy, nene di wẹ vbe viọ ima yọ. Wẹ, nene di ne viọ uwa yọ. Yọ ghughu gualọ ma. Wẹ họn ọghe mẹ sẹ ni ọmwa. E slot ẹ i khare. Inu e slot ọ mwẹ. Ẹ i khare, ma khare ma. Mommy, e slot yọ ma nọ a. Vbe mẹ ma e, ah. Lare. Ma bẹghe iyeke. Oya ne u de oya ne emwi ni re rhunmwuda uwa, ẹ ya rriọ. Igho ni khuan na rhunmwuda uwa nọ. Wa bẹghe iyeke. Ma vbe emwa ni ma tie vbe a hu igho bi. Wa bẹghe iyeke wẹ. Ọmwa na mu owo na nẹ zẹ vbe. Rufus! Rufus! Hey, mama da. Ọmọ na gbọte wẹ ne unu gba nọ ni hin. Ebe ma kpa, ya ke gate mẹ ni a ke ni rrie. No reason na, Maggi, Maggi ni wa le, ọ ya mwẹ ru toilet si. Ẹhẹn, by the way, where are you going to? Wa rrie? Rufus, ke gate mẹ ya ladian. Madam, ma tama wa khian ladian vbe owa na vbe na. U sa vbe mwẹ vbe with two meat. Madam, ma tama wẹ a, yes or no? Lahọ, de madam nọ ni hin. So, wẹ ma ghi, okay, unu madam a mwẹ vbe owa na, apart from Mama G, how many madam we get for this house? De ebe ne I ye mwẹ gbẹn yi wẹ, ya khian rrie evbare nuẹn ne Rufus, ne I ye mwẹ eva ya, ne I ya rrie evbare nuẹn. De ebe ne I ye mwẹ gbẹn yi. Rufus, ke gate mẹ ni ladian. So before we make any introduction now in this house, I ke vbe do wẹ emwi rhọkpa owa na nian, I ka vbe do rhie bell ladian nian because you are state governor, abi? Rufus, ke gate mẹ. Awa. Baby, go inside now and serve me my food with two meat. Muda ni wa kọlọ iye na, ni tama wu ma ke gate mẹ ni ladian owa ni. April Fool. Rufus, ke gate mẹ, nene mu ya. April Fool na. Nene mu iye wo mu wede, wa na. O ma wa fa ya we mi. La pa de me. Stop pushing me. What? You touch me again, you see the beast in me. You go rise up. You go pop out. Let me we wa. Nonsense. Small girl with small yansh. See head. Rufus. Toilet. Touch. Honorable. Ya ye una. Mẹ i khama uwẹ, danmwehọ, I khama uwẹ election ọ de na, I ma ho ne I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbe egbe election na. Ma dẹ oni rhie egbe ye ni wa at all. Ma oni rhie egbe yọ. I gha wẹ nuẹn, emwi uwa tae, a gha wẹ ne uwa ne okiekie ẹre wa fi iyeke gbe ọmwa. Ọma, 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 rhunmwuda uwẹ, okay. What are we talking about? 30 million in dollars or in euro and in naira? Wẹ wa ghi bẹghe mu na wẹ 30 million naira na. Ighe, let me ask Megane boys. U gha rẹn vbe umu egbe ne I khian ya winna nuẹn, u kue ne I winna nuẹn, ke imẹ ke boys nẹ, 50 million. No, yeah, no kobo less. Well, Egui, I was in the middle of something when you called. When I will make 50 million or no deal. All right, take care. Politicians. Wa gha rhie unu lẹ otọ, rhie unu lẹ ohuẹn, wa gha, a i mu uwa yọ nẹ, wa do a feel ugbe gbe ọmwa. Wa ru mu egbe, wa rhie 50 million mẹ. I will manage, imẹ ke boys. Boys ni a rhie 30 million, 20 million. Wa ma nọ gbe wa bu wa wọn la wa. Buje mọ wọ. Ije Lamudia. Ije. La egbe o. A na miẹn wẹ emwi ne okpia Kẹkẹ nọ ru. Wẹ wẹ dade, wẹ wa wẹ. Avbe Ekpata ni ziga ya fẹfẹfẹ, iran rẹn ye. Ẹhẹn, iran wa ye. Muze. Ah, kpẹni kẹkẹ dẹvbe iran na. Iye rre ikpo ni ma vbe kpa ye uwa rre. Long awaiting day. Iye ikpo ni ma vbe kpa ye uwa rre. Ọni rhie ma wẹ, yes. Wa sẹ uvbi nẹ, wa miẹn liver nẹ. Ẹkoko du wa du egbe nẹ, ọ sẹ wa na ru ne uwa rẹn. Kpẹni kẹkẹ dẹvbe iran na. Wa ru ne uwa rẹn nọ sẹ. Wa tota sẹ khian vbe uwa guan. Wa ru ne uwa rẹn, wa ma rẹn dẹdẹmwẹdẹ. Wẹ ne Sylvia, Ma. I re hanmwa ruẹ, emwi na i hanmwa ruẹ gbakpa. Uki ruẹ sẹ mwẹ nẹ, vbe erha uwa, gbe mwẹ khọ fua, vbe 1 o'clock ne ọ gia sẹ. Yi. A ye ẹdẹ ne ẹdẹrriọ ya, maybe I ka ra kua. Ọ ghi filo mwẹ hẹ kua, I na dẹgbe ra khin, I na dẹgbe ra yin, I na sẹ obọ vbe gia sẹ nẹ. Ọ wẹ otọ a ya ba khun ye ku. I gha ghi rre, mẹ na viọ emwi amẹ te viọ, I na khian vbe odaro. I khian vbe odaro kherhe, rhunmwuda uki sẹ mwẹ nẹ, I na do degua vbene I wanrẹn kpa ta vbe iran, iran koko khian dee. Iran wẹ mwẹ ghe, I ma kpa, I ma rhulẹ, rhunmwuda uki sẹ mwẹ guan. Uki sẹ mwẹ guan nẹ, I ma rhulẹ, I ma kpa, I ma kpa, iran i ghe vbene I ye. I na dada nẹ, I na mu aro. Iran i mu mwẹ sẹ owa iran, Ẹdẹrriegbe, ne u biẹ mwẹ na ru. Ẹghẹ na vbe mwẹ kpa na mu aro hospital, na do biẹ. I ghi biẹ, iran na discharge mwẹ. Evbare ne I ya koko egbe, emwi hia fẹfẹẹfẹ obọ iran kere. Emwi rre uwa na ye rre agbọn tutu. Ẹgbẹe erha iran ye rre agbọn tutu. Ovbi ọkpa ne ọ rre do nẹ emwi ne ẹ i ru iran. Ẹgbẹe erha vbe eniwanrẹn na, iran gha mu mwẹ khian. Iran ghi ghe ne imẹ he ne rhie, iran na ya mwẹ ya ru iye iran vbe owa. Iran gha ghi yo, iran ghi rre emwi hia fẹfẹfẹ ọgbọn nọ yi. Iran kere do le evbare khẹ iran. Evbare ne iran gha re lẹ khẹ iran. Ya sẹ egbe osisi ne iran vuọn ne ovbi, iran viọ ọdọ mwẹ da. Iran viọ ọdọ mwẹ da ye ya viọ lẹ. Ẹdẹ a khian egbe iran khian kpa vbe khin vbe viọ ne ivbi. Mẹ ghi ghe, uwa ghi wan dee, ẹ na rinmwian iran na wẹẹ, ọ khẹke ne I si ugbo ne helicopter. Iran na wẹẹ ma ta, rhunmwuda emwi ikhuo ẹre. Iran na rhie ebe iran na ya gha rent owa mẹ. Iran rent owa mẹ, imẹ gha rrie evbare. I gha rrie evbare ne uwa. Ẹki ọkpa rrọọ rre do, ugbo ọkpa rrọọ rre yo. I ya kpa ya la ẹre. Amẹ ke na vbe bricklayer na winna, tama iran wẹẹ a mẹ te winna. Mẹ sẹ vbe mix cement ne iran, mẹ sẹ vbe sa ne iran. Ẹ ko ya ro. Ẹdẹ ne ima vbe miẹn iwinna ne gu kevbe yo, vbe viọ pure water vbe Maggi ne ya khin. Ẹ ko ya ro kere, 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 kere. Osa na do gbe mwẹ aro. Ẹdẹnẹrẹ, avbe eniwanrẹn ke avbe eniwanrẹn ne ọ ghi ye Europe, iran must rẹn mwẹ. Any politician do ghi rre ẹvbo na, iran must rẹn mwẹ. Any police na rhirhi rhie la ẹvbo na, iran must rẹn mwẹ. Rhunmwuda wẹẹ, I ka ru lele iran nẹ. Ọ si, I na khama uwa wẹẹ, ọ ma khẹke ne uwa yo ẹre, rhunmwuda ore ma, wa sẹtin khian ladian ban, wa ya de ye obọ iran, wa ma rẹn ọmwa ne iran khin, iran ma vbe rẹn ọmwa ne ọ khin, ọmwa ne ọ biẹ uwa. A i ke do kha wẹẹ, ovbi ọmwa mwẹ na wa ọmwa ne iran khin. Ẹghẹ la ni, eni ya si ẹe, ne a ma ku, uwa kpa sẹ iran. Ọ ke sẹ ẹghẹ ne uwa khian ya miẹn ọdọ, wa gha ye school fo nẹ, wa na wa khian mwẹ ọdọ, wa ye mwẹ ọdọ ni, I bẹghe ọdafẹn uwa. Wa ne ya gberra. Owẹ gbige. Ila, egui. Ọnise, ọnise. Ọnise, ine wa. Iwe vbe lẹghẹ na vbe ya tama uwa. Oye, ke oye. Vbọ sunu? Ude voice wẹ ya nọ vbọ sunu. U call me na, I go gualọ. Ẹ wẹ na wa zurọ nọ. Ọ ma vbe disturb wẹ. Mẹ details rẹ wọ ya send ẹ. Love you too. All right, bye-bye. Mummy, ọmwẹ ne a tama ruẹ. Mummy, enu ọ ma khẹke o. Ọ ma khẹke. A na wa miẹn wẹ u wa lẹ ikpia ya fẹfẹfẹ vbe otọ agbọn na, u na wẹ Frank ne ọvbokhan da wẹ ọ khian zẹ ọse. Unu Frank ya diẹn mwẹ. Eh? Emebe diẹn Frank. Na I na miẹn Frank ọ ghi wẹ ya zọ si. Emwi ne ọ gba ni hia. Ọni ẹre ne I ru ne ọ ma khẹke. Ọ ma khẹke, ọ ma khẹke. Unu Frank ya diẹn wẹ. Wẹ ne ukpo ne Frank. Wẹ ne ukpo ne ọ ye wẹ ọ biẹ ọre ya. Wọ lele ẹre khian. Ọvbokhan ye ne ọ da o. Irẹn gha ọvbokhan ne ọ da ni. Kakabọ ọvbokhan nọ. Sokpan emwi ọkpa ne ọ ma guẹ, eno yi ma vbe Frank ya sikẹ egbe. Ẹ khian guẹ. Ubẹghe avbe okhian ni, avbe call hia ni wa make na fẹfẹfẹ. Ọ ghi mẹ is to receive call or to make call. Frank wa ya avbe okhian ni ya fẹfẹfẹ mẹ. Ya ma wa te mẹ dẹrẹ na wẹ a die Lagos o, a die Abuja o, Frank call. Frank a rhie ẹre yan na, rhie yan na. Ọkhan ne ọ gha re trillions iran khian mu mẹ. Iran ta ẹre nẹ, ikọbọ lahọ vbe Frank kere ẹre ye account. Then ọkhan na wa ya mu the cash rre nẹ, I vbe fian fian ma, rhunmwuda emwi hia fẹfẹfẹ ọ gba. Frank, ẹmwata ne ọ wẹ imẹ ọ stable ẹre, imẹ ọ si ẹre ne ọ na khian ọmwa ne ọ ghi vbe ẹdẹlẹ na. Sokpan, mama wa ka zọ iyo wẹ I ra gha friend ọ khian friend nẹ, ẹ o, nothing like that. Zẹvbe a rẹn egbe ọmọ vbe iye ne ima gha khin, vbene ọ ya rhie obọ lele mwẹ, kevbe ne I ya trust ẹre. Boyfriend ruẹ ọre Joseph. Yes, ọre Joseph ya re. Iye, uwa ta nian ikhuo wa mu mwẹ. Eh? Iye, wẹ ma i miẹn okpia ne ọ ye vbe uwẹ ne u zọ ọse. Ne a na miẹn Frank, ọ wẹ ya. Yẹrẹ! Ne ekhue na mu unẹbi. U rhie obi ne ekhue na mu. A? Ohun ọmwa, ọ si ọmwa vbe agbọn na. Ye ohun ọmwa gha si. E Joseph ọ wa ohun uwẹ. E Frank na vbe ya ohun ọghe mẹ. Wẹ ghẹ mẹ ta imẹ ne imẹ sẹ Frank ya re. Sẹtin ya tama Frank wẹ ne ọ sẹ mwẹ ya re. Sokpan irẹn wẹ, e Frank mẹ te sẹ mwẹ ya re. Wọn, la owa. Iye, ọna emwi ne ọ gba o. La owa. Ọna emwi ne ọ gba. La owa ne u gie ọmwa ra si wẹ. Dẹgbe o, ẹ. Ivẹ vbene I wẹ khọ. Ii, u gu mwẹ a dẹ wẹ ne I sẹ Frank ya re. Ẹ, ọ nọ rhie oghọghọ mẹ. Yeah. As the man of the house. Yes, sir. Ẹ kí ló ń bí sẹ? Ima, after all, ha ye. Ah, darling, the reason why I called you. I hope there's no problem. There's no problem, but about that, I would or say no now, we need to seek for your opinion. Remember? The children, iran wẹ iran ni họn iran mu owa sikẹ school. Though e tama iran wẹ hẹ oghi ma kue yọ, but I want to hear from you first. Well, if you ask me, a bad idea. Ọ vbe ma dian na mu owa sikẹ ọkpẹn school, ọ do easy their movement. Ẹdẹ egbe ne iran ya ke school rre na die owa, stress ne ọ khua nọ ne iran rẹn. And ugbẹnso iran wẹ iran miss lecture because iran ma rhirhi kpa. But wẹ rẹn ekpe na i la gberra, wẹ rẹn nọ esu gberra na. I know, but then iran ye wẹ ọdọ ọkpa. A wẹ wẹ ne iran rrie ẹki, u do wẹ a de to a rrie ọdọ ne iran vbe mu. So let them go out, ghe iran dey used to it. But the only advice ne I khian advise wẹ, ma vbe uwẹ gba ladian. A ya gualọ owa pay yọ. A pay yọ, then they can move in. So that ẹdẹ wẹ ma te ye evba mẹ rhie yo. At least on a daily basis or once in 2 days, a vbe ya check iran gha ghe vbene iran a dia fẹ. Okay, let's see. No, no, take water, boy. Take water, boy. Take care, sweet. Mabel! Sylvia! Wa eva lare. dee. Yes, mommy. Sylvia, wa rẹn wa khama mwẹ wa họn wa mu wa sikẹ school. Ko yọ ni. Hey, on what condition? Mommy, what's the condition? E Frank, ọ khian mu uwa ya gualọ owa na. Ọ ma ka mwẹ, mommy, ọ họn nọ wẹ te brother Frank vbe nọ. So far wẹ, ma miẹn accommodation. I ma ọnii a ko wa kpa ye school ni do a late, ni do a miss class. Ọ ghi mẹ vbọ mẹ kue. Ọ gha Frank ọ khian viọ ima hẹn, I wi kue. Gbunu! Ebo ni gbunu ẹ. What's here? Emwi ya Frank, Frank, Frank. I kue mẹ ghi ọvbokhan. Ah! That means, ma mu egbe nọ, a la the accommodation, wa rre owa. Mommy, ẹ zẹ yọ o. Te uwẹ nọ o, te brother Frank o, so far accommodation rre evba ni nẹ. Ọ ma kẹlẹ, ẹnu wẹ ya rọ khuẹ na. Wẹ, brother Frank, brother Frank, brother Frank. Ọ gha brother Frank nọ, I wi mẹ kue. U sẹ ne owa, u ye. Ọhọ, I kue. Ah, no, ọmọ ni gbo agbọn. Sylvia. Mommy. Mi wẹ ba egbe sia na. Mommy, sia ẹ la wowo. Ẹmwẹ ọvbokhan kpokpẹ la wowo, mommy. Te brother Frank nọ wẹ nọ. Ah, I miẹn accept, ẹ ti miẹn vbe ghọghọ. Ni na ko wa do a miss, ni na ko wa ye school, ni na miss lecture, mommy, la wowo, ẹ dẹ zẹ yọ ẹ. Rhunmwuda wẹ nọ. Mommy, wẹ si. Rhunmwuda wẹ nọ. Mommy, wẹ si. Oh my God. Dọmwa ne ọ tọ ne ima wẹ, ọ si mẹ wẹ khin. Mẹ ya wẹ emwi vberriọ. Mẹ ma gu ẹ guan. Ah, mẹ gu ẹ guan, I ma gu ẹ guan. I ma gu ẹ guan. Ewu, I ma gu ẹ guan. Mẹ ma gu ẹ guan. Ọ sẹ ma vbe wẹ gba. I ma baby wẹ, ye ya gu ẹ guan, ye ya gu ẹ guan. Come, mama. Ẹsẹ rẹ ebuẹ nẹ, u jọ gha rọn. Emwi a wua, a gua otẹ diọ ọ gha ru. Wa gha ya otẹ gu ẹre. Ẹmwẹ ne u ta na, I ma like ẹre o. I ma like ẹre. U ma like, u ma like ẹre. Abi ni na vbe ghe wẹ. Ọni sẹ. Lare, lare, lare. Eni wa wa ta na. Emwa na sa na ta. Bring my compliment card. Sir, yes, on top of it. Ọni sẹ wọn, wẹ ne uwa khian wa o, wa bu mwẹ a die, a do take matter na. Come on, mama. Come on, mama. What's your mama? Come on, mama. Be fast. Ọni sẹ wọn, ọ sẹ wa eva khin na bi wa. Ọ sẹ ma khin. Ọ sẹ o gha rọ. Wa do miẹn wa. Wẹ sẹ. Mama, ọni sẹ wa do miẹn wa o. I ma like emwi ne uwa o. I ma like emwi ne uwa o. Ah, wẹ sẹ ma vbe wẹ gba, you are funny.